Di aneuk muda geutanyoe ka habéh ipake dum bak YouTube. Hana malée lé peue lé ah. Kiban ureuëng droeneuh ka habéh ipake. Peue masalah lé? Masalah peue? Ha? Masalah peue? That gawai kah? Meupake ka bak YouTube lawét nyoe, sang cari viral ureuëng droeneuh nyan. Meuhambo lheueh kali nyoe sang. Bak igoe meupake ngon kafe, awak droeneuh meupake bak YouTube sampai keudroe-droe inan. Bak habéh lakée bloe dum. That na, sang-sang cit kaya keuraya awak kah. Bék lagée nyan hai bak YouTube malée teuh. Bah, nyoe bék uk sagai kupeugah haba na treb beuh. Bah. Jadi tulông saat bék neupeugét video lagée nyan bangai. Nyan deungoe, bangai teuh. Ai daeu, itamong lam YouTube droe ku, hai kudeungoe droe ku, sakét ulée teuh. Bah, nyan video nyan hapus keudeh beuh. Nyoe sagai lôn peugah. Video nyang ka neupeuék gara-gara TikTok ka rhot keu dawa, nyan neuhapus keudeh, malée teuh. Nyan bah, na deungoe. Nyan bah, nyoe peusan lôn sagai keu ureuëng droeneuh. Bék lagée nyan, teuh malée teuh bansa Aceh. Peue ka neumeudawa nyan, peue nyang ka leubeh bak neumeudawa nyan, peue na ijeuet péng ah. Peue na ibi péng. Nyan bah. Hanjeuet tanyoe meudawa lagée nyan. Nyan bah, saboh nanggroe teuh kan. Ka na meudawa hana muphom pih, po nyoe kheun keu jih, po jih kheun keu nyoe. Jadi ka jeuet nyan bék lé. Nyan bah, oh masalah 2.300.000 nyan, neuiem nyoe keudeh. Peue ka neupanyang teuma inan, hanjeuet keubuet pih. Nyan bah, nyoe lôn balah video droen saboh. Oh memang neucok kari até lôn peugah lagée nyoe, berarti neubalah keu lôn, neupeugah. Nyan bah, berarti ka salah lôn peugah. Nyan bah, nyoe kupeugah ureuëng droeneuh, nyang ka neupeuék nyan bak YouTube jinoe neuhapus deh. Masalah TikTok. Nyan bah, masalah YouTube, TikTok, bék neupeuék masalah-masalah bagian nak meudawa, malée teuh nah. Hanjeuet jieu lé ureuëng gampông. Jipeugah aneuk muda Aceh ka habéh pungo dum gara-gara TikTok ngon YouTube game online. Hahaha. Ka jeuet beuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.